Inggih. Né mangkin nglantur titiang nguningayang. Daging-daging puja wedan Ida Sang Maka Resing Langit. Asapuniki mamuji-muji Ida Sang Hyang Wisnu. Ratu, yén uningayang titiang, sakatah panretian Ratu, manreti ka jagaté niki. Paduka sami Wiakti wantah ja akéh pisan nyén sakawéntenané Ratuné ngawatara ka jagaté punika. Inggih, né mangkin jaga uningayang titiang punika sami. Kémaon punika sami nénten ja dados pacang laliang, nénten ja dados punika pacang sapang. Ngantos mangkin. Yén pangawataran Ratuné punika sané saking pangawit bantos rauh né mangkin puniki, Ratu. Taler sané pacang prapti. Iya, asapunika taler sané jaga pacang rauh, makasami punika nénten nyén dados pacang sampun. Nénten pisan. Nggih sami wantah kinyenangan Palungguh Iratu punika tan ja wénten tios. Sampunang nyén nika sané ngardi pacang bingung di sajeroning pikayun. Kadiran kayun lumah. Duaning yén ki katibén antuk bingung sangkaning punika pikayun Iratu sampun janten pacang ngardi punika kawisésan Iratuné sané lumah asapunika Ratu Betara. Ragu Sakti. Yén sampun nyén pikayunan Iratuné bingung sané nguyakin, sampun janten nénten ja Iratu pacang éling. Puragayan Iratu wantah kalintang sakti mawi sisa tanpa tanding. Malih ipun Tios ring punika taler, inggih Paduka Betara punika. Iratu jaga. Wantah pinaka ngupapira ngayomin sadaging jagaté sané sampun wénten sangkaning pakardin Iratuné punika wantah Iratu sané nguasayang sami. Mamitang lugra titiang. Ratu Sang Hyang Wisnu paragayané Ratu. Né mangkin uningayang titiang, yén mungguing panertiané Ratuné ngawatara ka jagaté sané kaping pertama. Dados ulam agung yukti. Nénten ja wénten tios. Paragayan matsya Sané marupa ulam agung kalintang aking pisan, Ratu. Dados penyu. Kaping Nglantur inggihan pangawataran Ratu sané kaping kalih, maparagayan penyu sané sampun kasumbung ring jagaté. Wantah punika nyelametang kawéntenan jagaté saking jénjongnyané jagat. Kaping tiga. Dados bawi. Di sasampuné Ratu puput dados kurma awatara, né mangkin nglantur dados bawi alasan Ratu Manesti. Kapat nara sing Sampun ja magentos inggihan pangawataran Ratuné dados waraha utawi bawi alasan. Né mangkin nglantur raris panumayan Ratuné manreti dados Narasinga Murti. Kalima bamana iku. Di sasampuné punika, Iratu taler ngawatara maparagayan Pandita Bamana, nénten ja wénten tios wantah maparagayan Pandita sané cedilan. Munggihan kadi kawéntenan Iratuné. Kanem sangara bergaul. Nglantur pangawataran Iratu sané kaping nem, wantah maparagayan Ida Sang Rama Parasu utawi Begawan Rama Bargawa. Kapitu baosa mangkin. Inggih, Aratu, Aratu Sang Hyang Ari. Né mangkin pangawataran i ratuné. Sané mangkin punika, sané kaping pitunnyané. Wantah Ratu Yén mungguing mangkin puniki palungguh i ratu tan ja wénten tios antuk. Sang Rama Déwa Utama. Wantah i ratu punika sané jati-jati paragayané mangkin, paragayan Sang Rama Déwa, sané luwih makutama tan ja patanding kawisésan i ratuné, maka sujatinnyané pisan.